Balagi tinaysayangkat ng operasyon ti Criminal Investigation and Detection Group wenno ti CIDG Ilocos Norte ti panakakumpiskar ti 237 boxes nga snow beer aday ito'y ket klase ti mainom at ti nakasurat iti karton na ket Chinese words aday ito'y ket ilaklako ti maysa pagtagilakwan iti barangay 14 San Nicolas, Ilocos Norte. Sigon ti CIDG Ilocos Norte, babaen ti panangidadaulo ni Police Major Ronilo Aquino ket idi pay napanatawen aman manmananda tinasao a pagtagilakwan tangamin ket mismo at ti Facebook page da tinakaamuan tinasao asangay ti pulisya aday toy ket adda iti kastoy alakuda a mainom. Sigud nga rod nga invalidate ti CIDG Ilocos Norte ken pinacheck da iti biyang ti Food and Drug Administration wenno FDA Region 1 adito'y metten ana paneknekanda nga haan a mabalin a mailako iti pagilian a Pilipinas tangamin ket maipagarup nga unregistered daytoy. Nangrugi eto'y iti cyber patrolling mi through our official Facebook account. Yes po. Nga adati na manman mi nga illegal selling or distribution iti unregistered products. Iti Snow Beer Ilocos Norte nga Facebook account na. Yes po. So, nabayag na minanmanmanan tayo dito, sir? When actually, di bilang last year dito, yung manmanan ni December 2023. Then, to find out nga, nag-request kami ti August 13 before the Food and Drug Administration Region 1. Yes, sir. Then they replied to us nga ginasao nga produkto ket unregistered up to this date. When? So, anya itikas lang violation dito yung pagtagilakwan, sir? Iti violation na circuit violation of RA FDA Law and Consumer Act no kan. Mano nga boxes dito, sir, naala tayo? Iti na confiscate tayo nga box circuit 237 nga box. Ti aglaon di may nga box ket 24 cans. Sigon ti CIDG Ilocos Norte ket dua dagiti manamnama a mabalin a maipila a kaso kontra tinaglako ken aking kukwa ti pagtagilakwan iti barangay 14 San Nicolas, Ilocos Norte. Iti maipila nga kaso nga rod circuit isong rod sir duwa nga kaso violation of the FDA Act and Consumer Act. Adda tinatiliw tayo nga di naglako na babae. After nga nakatangan ito iti inom nga cans. Opo. Ti pusher buyer tayo nga police. Okay. So, dito nagilako, sir, karaman, dito maipilaan kan dito aking kupa, dito grocery, sir? When, sir? So, already at the J abroad, sir, maipilaan tayo? When, sir? Okay. So, sir, pakamo tayo, sir, kada kitay ada iti pagtagilakwan na kang naan, sir, kitay sabsabali iti printan at pag-amo tayo dito naala tayo, sir, ket ti printan na, sir, ket Chinese or sabsabaling ano, sir? Print. When may pakamulang ti amin nga tagijay kitain tayo, tigat-gatagan tayo. Ket mananeto iti health tayo. Lalo dagi unregistered products. Yes po. Nga makita tayo met yung FDA advisory no adda dagi produkto nga nasao nga unregistered. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.